Assalawma áleykum hámme-hámmege. Minekey, búgin azan menen jumıs ornımızǵa da kep aldıq. Islerimizge sát bersin Alla taalam. Búgingi Ramazan ayımızdıń birinshi kúni menen, so hayttan haytqa oynap kúliw nesiyp etkey Qudayım. Neni árman maqset etseńiz, hámmesine jetiń. Jamanlıq kórmeń. Hámmege áwmet yar bolsın. Assalawma áleykum hámme-hámmege. Minekey, búgin azan menen jumıs ornımızǵa da kep aldıq. Islerimizge sát bersin Alla taalam. Búgingi Ramazan ayımızdıń birinshi kúni menen, so hayttan haytqa oynap kúliw nesiyp etkey Qudayım. Neni árman maqset etseńiz, hámmesine jetiń. Jamanlıq kórmeń. Hámmege áwmet yar bolsın.